2 ҫул каялла Чӑваш Енре ялсемпе хуласенчен хытӑ каяша илсе тухассине ҫӗнӗлле йӗркелесе ячӗҫ. Паян «Экоцентр» регионти пӗрлешӳ 1704 вырӑнтан ҫӳп-ҫап турттарать. Унӑн ӗҫӗ-хӗлне правительство ҫуртӗнче тишкерчӗҫ. Иртнӗ ҫул республикӑра ялсемпе хуласенчен 2,8 миллион кубометр каяш илсе тухнӑ. Паян хулара пурӑнакансем ҫакӑншӑн пӗр ҫын пуҫне уйӑхсерен 63 тенкӗ те 15 пус, ял халӑхӗ 47 тенкӗ те 56 пус тӳлет. Иккӗмӗш ҫур ҫулта тӳлев хакӗ пысӑкланать. Хулара пурӑнсан енчӗке 76 тенкӗ те 29 пус ҫӳхетмелле. Ялсенчен ҫӳп-ҫап илсе тухнӑшӑн 57 тенкӗ те 46 пус кӑларса памалла пулӗ. Паян ҫӳп-ҫапа пухса тирпейлекен вырӑна ҫитерессине республикӑри строительство, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тата архитектура министерстви пӑхса тӑрать. Производствӑри каяшпа мӗнле усӑ курнине Чӑваш Енри экологипе ҫутҫанталӑк министерстви тишкерет. Ҫав вӑхӑтрах хытӑ каяшпа усӑ курнин территори карттине пӗрисем тӑваҫҫӗ, регионти операторпа килӗшӗве вара теприсем алӑ пусаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫакӑн пек пулмалла маррине, ӑнланманлӑх ан ҫуралтӑр тесен каяшпа ҫыхӑннӑ пур ыйтӑва та пӗр ведомствӑн пӑхса тӑмаллине каларӗ. Вӑл ҫак ыйтупа малалла ӗҫлеме сӗнчӗ. Паянхи канашлу пирки калас пулсан, калас пулать, ку пирӗн унччен пуҫланӑ ӗҫе тӑсни. Ҫав совещанинче калаҫнӑ чухне эпӗ палӑртнӑччӗ тӗрлӗ енлӗ ыйтусене. Ҫак ыйтусем пӗрремӗш, вӗсем ӗнтӗ выртаҫҫӗ Чӑваш Республикинче региональный оператор мӗнле хӑйсем хушшинче ӗҫлени пирки. Иккӗмӗш, ҫак ӗҫе йӗркелесе пыма тарифа мӗнле ҫирӗплетни пирки. Тата виҫҫӗмӗш, ҫак ӗҫе йӗркеленӗ чухне уйрӑм ҫак мусора уйрӑм пуҫтарасси пирки, вот калӑпӑр, кантӑка, пластике тата ытти енлӗ тӗрлӗ отходсене. Ҫавӑнпа та вот паян эпир сӳтсе яврӑмӑр ӗнтӗ 2 уйӑх хушшинче пӗтӗмлетнӗ информацине. Ку пӗрремӗш тариф, ҫак тариф соглашенийӗпе пӑхса тухнӑ тӗрлӗ енлӗ пунктсене мӗнле пурнӑҫа кӗртсе пыни пирки. Паянхи калаҫу хыҫҫӑн ӗнтӗ эпир тепӗр эрнере ҫак ӗҫе малалла тӑсасшӑн. Малалла ӗнтӗ, паллах, тӑсатпӑр ытти енсене ҫак ӗҫе кӗртсе. Ку, паллах, пӗрремӗш региональный оператор, ку ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ полигонсем тата ытти ҫак ӗҫре ӗҫлекенсем те. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Игорь Зверев.